Ginagaya yung kay Miss Rachel. Sleep daw, Mark. More sleep just down siya down. Oh, ding ding ding. Happy birthday sa harap. Happy birthday sa harap. Text na. Yan, kapatid ko yan. Ay, sleepy na bali. Sleep ulit, sleep. Sleepy bali. Oh! Pop, pop, pop. Ang gusto niyan, Miss Rachel pati ano, salita. Yung noon pa. Sleep siya, sleep. Sleep na, oh, sleep. Sleep din, sleep. Sleep din, oh. Wow, good. Oh. Ding ding ding. Ding ding ding. Ay na, nilapit na kay Morris. Panintang. Panantang ni Morris? Pantang. Panantang ni Morris? Gilis mo kuha ate. Ginigaya niya ang lakad. Ayun na. Paano mo nandiyan? Yan. Yan, siya. Working. Si Morris. Sabi ni Morris? Panantang ni Morris.